Happy National Aspin Day mula sa aming Barako family. Hintayin nyo si Papa nyo guys ha. Gagawa tayo ng video. Babati kayo ng Happy National Aspin Day. O, dyan lang ha. Astig, dyan lang. Wait natin si Papa. Kumukuha lang si Papa ng sapin. Ang gaganda naman ng aming 23 par babies. Hi, ito po yung aming 23 par babies na bumabati sa inyo ng Happy National Aspin Day. Gracia, balik doon. Balik doon, Gracia. Doon, balik doon. Maghintay. Maupo. Ay, maupo. ayusin ni Papa niyo yung ano. Diyan lang, Set up maghintay. ulit. Sumunod sila sa iyo eh. Maghintay lang, maghintay. Ayos, ayos. Ayos. Gracia, maupo muna. Saglit, saglit. Saglit. Hintayin niyo si Papa para maayos. Teka, ayusin ulit natin. Ulit ni Perla. Maupo lang. Basta dito ka. Sige. Teka, teka. Diyan ka lang. Gracia, maupo. Ayan. Hawak mo na, Gracia. Teka, hawak. Hawak lang ha. Hawak lang. Hawak mo na. Usog ka dyan pa. Pakiusog ka. Maghintay. Gracia, huwag galawin. Snoopy, upo ka. Maghintay lang ha. Hawak. Hawak lang. Dito tumingin. Hawak lang, hawak. Diyan lang, Iron. Ay, Mayor. Mayor, balik ka dun, Mayor. Mayor, Hawak lang. balik ka dun, Mayor. Para makita ka. Maghintay. Pausog ka dyan pa. Maghintay. Gracia, pakihawak. Babati tayo ng Happy National Maghintay Aspin Day. Mayor, maghintay. Oy, Mayor, balik ka dun, Mayor. Mayor, Ikaw dun, lagi dun. naalis. Ayan. Ulit, hawak mo na ulit. Ulit, Hawak mo ulit. na, Gracia. Take 2. Ay, bali Hawak. take 3. Hawak. Maghintay lang. Ayan, ito po yung ating pagte-take sa pagbati. Mayor! Si Mayor talaga pa makulit to. Mayor. Smile! Smile, guys! Smile! Dito tumingin. Ay, ang safe! Bumalik ka dun! Isa pa, kailangan may perfect tayo. Take 4, take 4. Ay, astig, bumalik ka dun! Stick. Huwag malikot. Ang galing ng Hawak mo iba, oh. Buti pa yung iba, babe. Hawak. Ay, astig, si astig pa, oh. Ginagalaw yung happy. Pa yung ano, letra. Upo lang kayo, upo. Maghintay Dito ka lang, pa stick. banda sa likod ko pa. Eh, yung letter P, oh. Tingnan mo yung P. Dito ka sa likod ko, para dito sila tumingin. Ayan. Ay, nalaglag. Take 5. Hawak. Okay. Maghintay lang ha. Hawak lang. Tingnan niyo po kung gaano sila katalino. Titingin dito Okay. Ayan po ang aming Barako family na bumabati ng Happy National Aspin Day. Kaso umalis si Astig sa kasi sorry. Smile. Take 6. Take 6. Kasi umalis si sorry eh. Nagwiwi po si sorry. Ayan. Nagwiwiwi siya. Kaya umalis. Try pa isa. Balik mo na lang, Stick. Balik. Try. Balik doon. Take 6. Balik. Para isa na lang, last na. Perfect ko, hindi last na. Maghintay. Maupo. Gracia, maupo muna. Ayan, makikita nyo po, hindi madaling kasama sa content ang mga par babies natin. Tama. Pero, nakakatuwa pa rin kasi Malikot. naiintindihan nila kami. Huwag malikot. Ganyan lang. Tingin dito ha. Ganyan lang. Huwag ganyan lang, Astig! Gracia. Atras kasi astig pa oh. Last na to, last na. Perfect o hindi, last na. Isa pa. Hawak. Last Gracia, take. maupo. Hawak lang. Yabang Hawak pa ni, ni Claire Ganyan lang, ha? Hawak lang. Saglit tingin lang. dito, tingin. Hawak lang. Happy Hawak. National Aspin Day! Hawak. Mga Kabarako family, mga kapet lover. Ayan, okay na. Very good, guys. Very good. Maghintay lang. Saglit. Upo ka, Papa. Upo ka sa gitna pa. Picture ko kayo. Upo ka na dyan pa, bilis. Tingin ka dito pa.
Ayan, okay na. Tabi na muna, tabi. Salamat po sa naka-appreciate ng video namin. Kahit ganito lang siya. Maraming salamat po. At ayan naman ang aming mga par babies na lagi namin pinagmamalaki. Na proud po kami na aspin po silang lahat. Pero daig pa nila yung bata na nakakaintindi. Ayan. Lahat po sila mahal na mahal namin. Wala kaming tulak kabigin sa kanilang lahat. Ayan ang aming mga par babies. Jelly. Caramel. Polo. Ginen. Diba. Copper. Iron. Milky. Perla. Sorry. Barak. Grace. Snoopy. Steve. Gracia. Solo. Queer. Paupo ka pa, tingin ka dito pa sa camera, bilis. 1, 2, 3, tingin dito pa. Look up. Look up, look up. Look up. Okay. Thank you po. God bless po sa ating lahat. Happy National Aspin Day 2025.